Blanca, junto a la costa del Atlántico, encierra una gran importancia marítima, ya que enlaza la tierra africana con Europa y África Occidental. De aquí nace el continuo movimiento de su puerto, donde se eleva el bosque metálico de las grúas. Son continuas las faenas de carga y descarga. Anclan aquí naves de todos los países y es constante el tráfago y el movimiento, tanto perna se aplica también a los templos. En la moderna Casablanca se distinguen perfectamente los diversos barrios y la gran avenida central que la cruza de norte a sur. La ciudad se extiende por un territorio casi llano, ligeramente inclinado hacia el mar, y en sus calles, amplias y rectas, se alzan edificaciones de línea actual y suntuosos hoteles y comercios. Por la noche, la ciudad se ilumina con el resplandor eléctrico. Hay un gran derroche de letreros luminosos, exponente de la pujanza industrial y comercial, representativa de la nueva nación marroquí. Marruecos se incorpora así con creciente ritmo a la comunidad de los países árabes con la dignidad y el orgullo de su independencia.